Fel aelod o'r bartneriaeth prifysgol sydd wedi datblygu'r adnodd hwn, hoffwn eich croesawu i Camau Asesu ar gyfer y dyfodol. Bydd y gyfres hon o 6 gweithdy ar gweithgareddau cysylltiedig yn eich cefnogi chi a'ch cydweithwyr i ddatblygu dealltwriaeth o sut y gallwch chi gynllunio a defnyddio asesu i gefnogi dysgwyr i symud mlaen ar y continwwm dysgu a ddisgrifir yn fframwaith cwricwlwm i Gymru. Mae'r gweithdai a'r gweithgareddau wedi eu trealu gyda chydweithwyr o bob cwr o Gymru, ac mae'n bleser gennym gallu eu rhyddhau nawr i gael eu defnyddio gan glystyrau o ysgolion a lleoliadau i gefnogi gwireddu cwricwlwm i Gymru. Profiad ac arbenigedd ein hymarferwyr yw'r adnodd unigol mwyaf y gall system addysg Cymru fanteisio arno wrth i ni ddatblygu yn unol ar weledigaeth ag eir yn cwricwlwm i Gymru. Mae'r gweithdai hyn yn darparu fframwaith i fyfyrio ar y profiad hwn trwy greu cymuned ymholi. Mae cymuned ymholi yn darparu cyfleoedd i chi rannu arferion cyfredol ac arferion newydd yn eich cyd-destun chi, ac i fyfyrio'n feirniadol arnyn nhw. Cewch eich herio, eich ysgogi a'ch cefnogi i ystyried ffyrdd y gellir datblygu arfer yn eich ysgol neu leoliad i gyd fynd ymhellach ag egwyddorion asesu o fewn cwricwlwm i Gymru ac i hyrwyddo cynnydd mewn dysgu. Cewch eich annog i ddynodi meysydd lle rydych chi wedi gwneud cynnydd a lle rydych yn fodlon rhannu eich syniadau gyda phobl eraill. Cewch eich annog hefyd i ddynodi meysydd sydd yn heriol i chi, ac y byddech chi'n croesawu syniadau gan bobl eraill yn eu cylch ar sut y gellir mynd i'r afel yno. Mae'r 6 gweithdy yn darparu cyfleoedd ar gyfer gweithgareddau grŵp cyfan, grŵp trafod a gweithgareddau unigol. O fewn pob gweithdy, cewch eich annog i gynllunio gweithgaredd ymarferol bach i roi cynnig arno fe, efallai gyda chydweithwyr yn eich ysgol neu'ch lleoliad sy'n berthnasol i'ch blaenoriaethau. A rhoddir cyfleoedd i chi fyfyrio ar rhain ac i adrodd nôl yn y gweithdy wedyn sy'n dilyn. Yn ogystal â thynnu ar eich profiad a'ch arbenigedd, mae'r gyfres hon o weithdai yn darparu cyfleoedd i ystyried yn feirniadol agweddau perthnasol ar bolisi asesu Llywodraeth Cymru, ac i ystyried beth yw gobligiadau hyn i chi wrth gynllunio asesu. Mae cyfleoedd hefyd i ddefnyddwyr fyfyrio ar ymchwil asesu allweddol sy'n berthnasol i arfer mewn ysgolion a lleoliadau yng Nghymru. Gobeithio'n yn wir y bydd yr adnodd hwn yn fuddiol i chi, ond ar ben hynny, gobeithio bydd yn eich ysgogi ac y byddwch yn mwynhau ei ddefnyddio wrth i chi barhau i ymwneud â cwricwlwm i Gymru.